zoo kuv ib tsoom me phooj ywg los yog ib tsoom mloog sawv daws. Xws li hnub no Nkauj Noog Yaj yuav los hais zaj me dab neeg txuas ntu ob, Me Ntshiab thiab Ntshaus. Yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws sib cog saib los yog sib caum mloog saib yuav zoo mloog npaum li cas los yog yuav hais tau zoo li cas nawb ib tsoom me phooj ywg. Nyob rau thaum ub, Ntshiab thiab Ntshaus nkawd txawm mus caum niam tais poj tso thiab caum nim no liab, muab niam tais poj liab los ua noj tag. Yog li no Ntshiab thiab Ntshaus nkawd txawm nyob muaj ib hnub ces Ntshiab thiab Ntshaus nkawd txawm mus ua teb lawm. Nkawd txawm mus ua teb lawm ces yav ntuj thaum ub mus ntxuaj seb, mus ua maj ua ntuag, mus ntxuaj seb coj los xaws khaub ncaws hnav xwb. Yog li no niam nkauj ntab ntuas uas yog nkawd niam thiaj li mus ntxuaj seb rau puag nram ib lub kwj ha. Yog li suav nom suav tswv tuaj mus ua lag ua luam thiaj li pom nkawd niam. Yog li suav nom suav tswv thiaj li nyiag nkaum niam nkauj ntab ntuas mus lawm. Yog li no Me Ntshiab thiab Me Ntshaus nkawd txawm mus ua teb los txog tsis pom nkawd niam lawm. Cub tshau tuag nti, qaib npua quaj zom zaws, ncig vaj ncig tsev xwb, tsis pom nkawd niam los ua hmo los tos nkawd lawm. Yog li no nkawd nrhiav nrhiav nkawd niam rau qhov txhia qhov chaw los nrhiav tsis tau, ces nkawd thiaj li mus rau puag nram hav dej. Nkawd mus txog puag nram tus hav dej uas suav nom suav tswv nyiag niam nkauj ntab ntuas uas yog nkawd niam mus lawm. Yog li no tej me seb uas nkawd niam mus ntxuaj seb ntawd nws tseem pawg lug nyob rau ntawm ib lub pob zeb los yog tus ntug dej na. Yog li no nkawd thiaj paub hais tias ntshe yog muaj tub sab los yog suav nom suav tswv nyiag nkawd niam lawm. Yog li no nkawd niam mus mus ntev lawm, nkawd nyob nyob nkawd twb laus lawm, ces nkawd mam li mus nrog luag noj tsiab noj txhu, mus nug Yawm Saub, ces Yawm Saub mam li hais kom nkawd mus tom ib lub zos mus nrhiav poj nrhiav sev. Yog li no Ntshiab thiab Ntshaus nkawd thiaj li mus mus tau ib hnub thiaj mus tshwm rau ib lub zos. Yog li no nkawd thiaj mus yuav tau ob tug poj niam. Nkawd txawm mus yuav tau ob tug poj niam los nrog nkawd nyob ces txawm muaj me tub me nyuam coob coob lawm. Yog li no me tub Ntshiab txawm hais tias, Me kwv Ntshaus, wb mus yuav poj niam los es tau me tub me nyuam coob coob lawm es tsis muaj leej twg zov me tub me nyuam zov vaj zov tsev li. Yog li wb sim mus nug Yawm Saub seb yog tus swm zeej dab tsi, yog dab yog tsov tom wb niam lawm los yog tub sab tub nyiag leej twg nyiag wb niam lawm, wb yuav mus txoj qab taug nees os me kwv Ntshaus. Yog li me kwv Ntshaus txawm hais tias, Ua li os tij laug, mus los mus. Yog li ntawd ces hnub ntawd ob tug me kwv tij thiaj li phwb tej tsog mus nug Yawm Saub. Ces Yawm Saub hais tias, Me Ntshiab thiab Ntshaus, neb niam tseem muaj txoj sia nyob nawb, neb niam tsis tau tag lub neej txoj sia os. Neb niam tseem muaj lub neej nrog luag nyob ua neej rau saum yaj ceeb no. Tiam sis yog muaj neeg suav nom suav tswv nyiag neb niam coj mus ua qhev lawm xwb, coj mus ua luag tej qav tej num lawm xwb nawb. Yog li no, me tub Ntshiab thiaj hais tias, Yog li Yawm Saub, yuav ua li cas wb thiaj yuav mus nrhiav tau wb niam thiab wb thiaj li yuav mus pab tau wb niam? Yog li Yawm Saub hais tias, Me Ntshiab thiab Me Ntshaus, hais li no rau neb nawb, nyuj hli 15 ces luag yuav mus kav kiab kav khw nawb. Suav nom suav tswv yuav mus kav kiab kav khw es luag yuav hais kom koj niam mus kav kiab kav khw, mus muag khoom rau tom kiab tom khw nawb mog. Tiam sis luag tuaj, nyuj hli 15 ces luag tuaj es luag tuaj mus ces neb mus nyob pem plaub txoj kev sib tshuam nawb, es peb plaub lub teb chaws los sib tsuam tshuam rau qhov ntawd, es luag yuav tuaj mus kav kiab kav khw ua lag ua luam nawb, nyuj hli 15. Ces neb mus nyob qhov ntawd es neb mus zov nawb, neb mus nyob ntawm qab ke, neb txhob pub lawv pom neb os. Neb mus nyob nyob es coom kuaj lawv tos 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 es lawv luag tej mam tuaj tsheej pab nkhaus nkoos xwb. Tiam sis cov ua ntej tshaj plaws los yog cov ua qab ua nruab nrab, nws tsis yog neb niam nawb mog. Neb niam ces yog tus uas xuv thaib tshaj plaws es ua qab kawg nkaus nawb, es yog tus niam tais uas khaub khaub hlab es twb tsis muaj khau rau tag nrho nawb, tus ntawd thiaj yog neb niam os. Es neb mus qawm tus ntawd, neb mus hais tus ntawd, tus ntawd thiaj yuav yog neb niam nawb. Cov ua ntej luag ua zam sees, luag muaj kab pau, luag rau khau zoo, hnav tsho tsuj tsho npuag, nws tsis yog neb niam nawb mog, qhia no rau neb paub xwb. Ces nkawd txawm hais tias, Aw, ua li os Yawm Saub, ces ua koj tsaug ntau ntau es wb rov qab mus lawm os. Ces Yawm Saub tias, Ua li os me Ntshiab thiab Ntshaus, mam mus neb nawb, thov kom neb mus nrhiav kom tau neb niam nawb mog. Yog li nkawd tias, Ua li, ua koj tsaug os Yawm Saub. Yog li nkawd thiaj li rov qab nrawm nroos los mus tsev lawm. Yog li nkawd los los txog ces nkawd ob tug poj niam hais tias, Me kwv, tij laug Ntshiab Tus txawm hais tias, Me koj txiv, es neb mus dab tsi lawm ib hnub no? Ces tij laug Ntshiab txawm hais tias, Me koj niam, es wb yuav neb los yug tau tsheej pab me nyuam no lawm es tsis muaj niam los zov vaj zov tsev, los tu qaib tu npua, los zov vaj zov tsev, zov me tub me nyuam, taug tes mus ua noj ua haus. Wb mus nug Yawm Saub seb wb niam ho puas tseem muaj txoj sia nyob no. Ces Yawm Saub hais tias, Suav nom suav tswv nyiag wb niam lawm xwb no ces tej zaum wb yuav mus nrhiav wb niam nawb. Ces niam Ntshiab txawm hais tias, Au, ua li los me koj txiv, yog li ntawd ces neb mus seb, ho mus nrhiav seb puas tau niam os. Yog li no, me kwv Ntshaus Tus los hais tias, Me koj txiv Ntshaus, tij laug neb mus dab tsi ib hnub no lawm os? Yog li no, me kwv Ntshaus txawm tias, Me koj niam, tsis nrog luag muaj niam muaj txiv, txiv los tso peb sawv daws tseg, kuv niam los wb mus nug Yawm Saub. Yawm Saub hais tias yog suav nom suav tswv nyiag kuv niam lawm xwb, mus ua qhev lawm, es kuv niam tseem muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no no. No ces Ntshaus tus poj niam txawm quaj quaj, Ntshaus tus poj niam hais tias, Ua li los, es yog li puas yuav muaj txoj hau kev mus pab tau os? Ntshaus txawm hais tias, Ua kua muag poob dawb vog hais tias, koj niam, wb mus nug Yawm Saub es Yawm Saub hais tias Niam yog suav nom suav tswv nyiag mus ua qhev lawm xwb. Nyuj hli 15, niam lawv yuav tuaj mus kav kiab kav khw. Yog wb mus puag pem plaub txoj kev sib tshuam, wb mus zov, wb mus tos kuv niam, tej zaum wb yuav mus ntsib kuv niam no es tej zaum wb yuav mus nawb. Yog li yeej meem npaj mov noj, npaj khoom noj khoom haus, npaj dej npaj mov, npaj ntaj npaj riam, wb yuav mus nawb. Hais li no rau neb paub. Ces me kwv Ntshau txawm hais li ntawd rau Ntshau tus poj niam, ces tus poj niam txawm tias, Ua li los mas me koj txiv, mus es mus los mus nrhiav saib puas tau niam los zov vaj zov tsev es thiaj tau los zov me tub me nyuam thiaj li tau tes mus ua noj ua haus. Ntshau tus poj niam kuj teb zoo zoo li no xwb. Ces nkawd nim nyob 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 tos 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 txog nyuj hli 15 os, ces nkawd npaj hmo noj qhwv ncuav, nkawd no npaj dej, npaj nkawd tej me hneev, npaj ntaj, ces nkawd mus lauj. Ces ob me kwv tij mus mus txog puag nram txoj kev sib tshuam uas yog peb lub teb chaws, peb lub caub moos caub khuam nws tuaj mus, kev sib tshuam yuav ncaim tuaj mus ua taj laj ua kav kiab kav khw lauj. Ces Me Ntshiab thiab Me Ntshau nkawd txawm mus nkaum kiag rau pem qaum kev, nkaum kiag rau pem qaum kev lawm lauj. Ces cas nyuj li 15 os, thaum pom kev txog 6 moo xwb ces neeg tuaj kav kiab kav khw os, neeg niam tuaj sib daub sib dug lauj. Ces tuaj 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 thiaj niag kev nkaus nkoos ces tuaj mus ib kev nkaus nkoos ces tuaj mus mus dhau li plaws tag nrho los nkawd yeej tsis mus hais, nkawd yeej tsis mus tawm mus qawm mus hais ib los li. Ces nkawd tos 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 lawv tuaj mus tag os. Lub sij hawm es 7 moo lauj, ces nkawd niam txawm tuaj xub thaib kiag ces nkawd niam yog tus ua qab tshaj plaws ces nkawd niam txawm khaub khaub hlab ho tsis muaj khau rau li Yawm Saub hais tiag tiag, ko taw liab pig poog ho tsis muaj khau rau ho me plaub hau mas niam ua maj tuam tag ho niam txom txom nyem hnav me khaub hlab ntsws ntsoj ntsws ntsees xwb. Ces nkawd niam tawm plaws los mus, nkawd niam ib leeg los mus tuav hlo ib sab tes. Nkawd niam hais tias, Kuv niam, cas tas no cas kuv niam yuav txom nyem ua luaj es kuv niam mus nrog leej twg nyob lawm os, es cas kuv niam ho tsis nrhiav kev los rov qab los kuv niam, koj mus poob zoo rau qhov twg lawm? Yog li no, niam Nkauj Ntab Ntuas thiaj li ntsia ntsia me tub Ntshiab tag tig mus ntsia me tub Ntshau. Yog li ntsia ntsia nkawd ob leeg tag, hais rau nkawd hais tias, Neb yog leej twg es neb ho yuav los rub kuv, tuav kuv, khawm kuv li ko? Kuv tsis paub neb na. No ces Ntshiab txawm hais tias, Kuv niam, wb yog koj ob tug me tub los mas es wb tuaj nrhiav koj, es koj mus qhov twg tau 10 lub xyoo no es koj yeej tsis pom koj los li. Wb nim xav hais tias ntshe yog koj tuag lawm. Tiam sis wb mus nug Yawm Saub es Yawm Saub hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob, es Yawm Saub qhia wb es wb thiaj tuaj nrhiav tau koj kuv niam. Me tub Ntshau los hais ib yam nkaus, me tub Ntshau hais tias, Kuv niam, yog li tij laug hais lawm os, wb mus nug Yawm Saub es Yawm Saub hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob, yog li wb thiaj tuaj tos koj kev, wb yuav tuaj tos koj rov qab nawb. Yog li no, niam Nkauj Ntab Ntuas thiaj hais tias, Os, ua li los me tub, puas muaj tseeb li neb hais mas? Ua cas kuv ho tsis paub neb li os? Ces me tub ntshaus txawm quaj dhev, me ntshiab los txawm quaj dai lias tias, Kuv niam, yeej yog wb tiag tiag os, yeej yog wb tiag tiag es. Nim no wb tuaj no lawm ces wb yuav coj koj kom tau rov qab xwb nawb, koj mus zov wb vaj wb tsev zov wb tej me tub me nyuam, wb thiaj li tau kev mus ua noj ua haus os kuv niam. Nkawd quaj quaj, nkawd khawm khawm, nkawd niam sib qawg quaj ces niam nkauj ntab ntuas thiaj mloog nkawd hais hais, niam nkauj ntab ntuas thiaj li no hais tias tej zaum niam nkauj ntab ntuas, nkawd yog niam nkauj ntab ntuas ob tug me tub tiag tiag. Yog li no niam nkauj ntab ntuas thiaj hais tias, Es neb txiv hu li cas? Yog li nkawd thiaj hais tias nkawd txiv ces hu txiv nraug Ntaj Li Koob, nkawd niam thiaj hu niam nkauj ntab ntuas no. Yog li ces nkawd hais kiag ob lub npe no ces nws niam paub kiag lawm lauj. Ces nws niam thiaj li os khawm nkaus ob tug me tub ces quaj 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 txaus, sib qawg quaj txaus ces nkawd hais tias, Kuv niam, wb tuaj txog lawm ces wb coj koj es peb rov qab nawb. Yog li no niam nkauj ntab ntuas hais tias, Me tub, neb tuaj txog lawm ces niam yeej yuav nrog neb rov qab os mog, yog suav nom suav tswv nyiag niam lawm xwb, es coj niam mus tsim, coj niam mus ua qhev los tau 10 lub xyoo no, es niam txom txom nyem, es niam nco nco nej los twb tsis pom qab rov qab los los li os. No ces me tub ntshaus thiab me tub ntshiab nkawd tias nkawd quaj quaj ces nkawd thiaj li ib leeg tuav ib sab tes ces nkawd thiaj li coj nkawd niam los mus lawm lauj. Ces lawv los los txog ntua tsev ces nkawd niam los txog ntua tsev ces nkawd coj nkawd niam los txog tsev ces nkawd tej me poj niam me nyuam lauj, me tub me nyuam ces dhia tiam lias tuaj tos. Tus hais tias, Niam, los koj los los no los muaj, tus tias, Pog, koj los los no los muaj lauj. Ces lawv los ua neej ces lawv pog los nrog lawv nyob, lawv niam los nrog lawv nyob, ces lawv niam khaub khaub hlab mus tau 10 lub xyoo los tsis tau ib daig noj ib daig hnav, es hnav qub qub xwb ces nim khaub khaub hlab muaj qe hmub qe tus qhwv, nim nteg qe dawb vog rau tej me leej leeg, ho ntshaus los nim muaj muaj ntshaus ces no niam nkauj ntab ntuas muaj muaj qe hmub qe tus qhwv ces nim no me kwv ntshaus txawm hais tias, me kwv ntshaus tus poj niam txawm hais tias, Niam, koj tej khaub ncaws muaj muaj qe hmub qe tus qhwv es tag kis muab hle os rau peb wb coj mus ntxhua no ces nws niam hais tias, Ab, tsam nej qias qias neeg ces kuv mam mus ntxhua kuv xwb os. No ces me ntshaus tus poj niam uas yog tus tub ntxawg txawm hais tias, Niam, koj twb los laus lawm es no koj tej khaub ncig khaub ncaws qias qias neeg los wb yeej yuav ntxhua, vim wb yog koj tus nyab lawm ces wb yuav los ntxhua nawb, es koj txhob xav li cas, kav tsij hle los. Yog nws hais li ntawd ces niam nkauj ntab ntuas thiaj li muab hle cov siv thiab hle cov ris tsho tau ib thoob rau niam no, niam ntshiab thiab nyab ntshiab thiab nyab ntshaus nkawd mus ntxhua ces niam ntshiab ces tub tub nkeeg lawm ces thiab nws yeej tsis tshua hlub niam pog ces nws ntxhua ntxhua ob peb nyuag daim xwb ces nws nkees nkees ces nws tseem tsis ntxhua lawm, nws mus nkaum ntxoo ces niam ntshaus ntxhua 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 ces Niam pog twb hais tias, Me nyab, neb mus ntxhua kuv cov khaub ncaws no ces tsawg lub pob los neb muab daws kom tag nawb, daws kom txhua txhua lub os. No ces nyab Ntshau txawm hais tias, Aw, ua li os niam, wb mus, wb mam muab daws os. Ces mus ntxhua ib lwm, ntxhua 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 cov hlab os, ntxhua cov ris tsho, ib lub pob daws tau ib hob nyiaj, ib lub pob daws tau ib hob nyiaj ces daws daws tau ces cov nyiaj los ces niam ntshiab ces niam ntshiab nkees nkees ces tshav kub kub thiab ces niam ntshiab ntxawm ntxhua me ntsis ces niam ntshiab tsis daws pob li ces niam ntshiab tias, Tej niag pob no daws nyob npaum no tsis tas daws li no. Niam ntxawm, koj ntxhua tas koj mam los na, sab sab kuv li lawm es kuv ua ntej lawm os. Hais li ntawd rau niam Ntshau ces niam Ntshau tias, Aw, ua li os, yog hais tias koj sab lawm los koj mus ua ntej es kuv ntxhua tag kuv mam los thiab kuv mam li nqa niam cov khaub ncaws es kuv mam li los, koj kav tsij ua ntej los tau kawg os. Yog li no niam ntshiab los ua ntej lawm lauj. Ces niam Ntshau ntxhua ntxhua ib tav su ces nws niam cov khaub ncaws ces ntsuj ntsuj kauv muaj qe mub qe tus qhwv ces niam Ntshau suav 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 mub suav tus li qe mub qe tus, niam muab ntxhua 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 huv huv ib lub pob niam daws ib lub pob zuj zus ces ib lub pob ib kis nyiaj, ib lub pob ib kis nyiaj ces niam Ntshau niam daws daws tau ib thoob nyiaj los, tau ib thoob nyiaj dawb paug ces niam no niam Ntshau txawm nqa los ces cas niam Ntshau tau ib thoob nyiaj ho niam ntshiab uas yog tus niam tij txawm hais tias, Ub, niam ntxawm, cas koj tau nyiaj ntau ua luaj? Es niam twb hais tias kom wb daws cov pob, niam cov pob siv lauj, tej nyuag hlab tej pob ntawd, pob caus ntawd no koj tsis daws es kuv daws es niam no ib lub pob ces muaj ib hob ib kis nyiaj nyob hauv ces kuv daws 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 tag ces tau nyiaj ntau npaum no xwb tiag. Yog li no tus niam tij thiaj hais tias, Niam ntxawm, es puas tshuav lawm na? Tshuav kawg los mas, tshuav ob peb nyuag lub thiab os. Ub, yog li ces cia kuv mus daws. Tus niam tij thiaj li khiav tiaj lias mus daws tau ib qho nyuag ob peb lub nyuag pob ces thiaj tau ib nyuag phoov tes nyiaj xwb. Ces niam tij thiaj li laib tsawg lauj, ces niam ntxawm laib ntau ces nim no lawv los ua neej nqa ntxhia, nruab quab pias ua neej nqa ntxhuv ces nruab quab tuav ces lawv niam, tus nyab ntxawg hlub tus niam pog tshaj ces tus nyab ntxawg thiaj tau koob hmoov thiaj tau nyiaj ho tus nyab hlob ces nws tsis tshua kam ntxhua niam pog cov khaub ncaws, tsis kam mus daws cov pob ces thiaj tsis tau nyiaj na. Yog li no ib tsoom me phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom txheeb cov ze txhua leej txhua tus, zaj me dab neeg uas me ntshiab thiab me ntshau ntu ob ces tsuas muaj los xaus li no xwb. Ces lawv txawm mus tos tau lawv niam los ces lawv los ua neej nqa ntxhia nruab quab pias lawm lauj. Ces tag li no lawm nawb, xaus li no xwb. Zaj me dab neeg ces lawv sawv daws los ua neej ua ke ces tag li no xwb nawb. Nyob zoo nej sawv daws os, vam thiab cia siab hais tias tus mloog kuv zaj dab neeg no lub paus kawg lub ntsis yuav tau txais kev noj qab nyob zoo, yuav tau txais koob hmoov zoo nawb ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Nyob zoo nej sawv daws os.